Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tó mottusúror mazé ekkán diyan hotá hoói di. Rohingyar, Rohingyar, Rohingyar lidar ektivist buli hoói Yurop kantrit zai, Yuhud Nosarar decót zai, Yuhud Nosarar kard dóri félaiye, neshenaliti dóri félaiye. Tará Amerikar, Ostréliya, Suizarlendot, e tará neshenaliti boni giyé goi, e tará e decót giyé goi. Yá e tará saádde ki sinó na? Mog bagittí miliyon miliyon thiañ hái, Rohingyare aró 80 bosór Mogor zulumot golai don. Mog bagi ókkole bút bóri bút, ekzonottú 100 lak, 90 lak loi zodi Malaysia foóñsai di fare hoilé, e ekzonor fisé 20 lak thiañ dóre Rohingyar lidar ektivistoré thiañ don. Rohingyar lidar ektivist zodi polisi íba no tákito, añára de bidecót táki goi ó báiyain, añára de Amerika táki goi, Suizarlend táki goi, Ostréliya táki goi, Dubai táki goi, Malaysia táki goi, añárattú lagedde né dec, onorá Bangladecót kempot ze hóraite hoódde duk hoódde tuáñrattú lagedde. Tuáñra ettefak ettehad ói, duwá tinnwá sairgwá guruf asé, ín bekkún ettefak ettehad ói, Arkanor zobin, yían añárar addadar dinor zobin, tuáñra yó mariyóre bái, tuáñra ziyán fo yían tuáñra loó, hoi tuáñrare bol dito. Yá añáráre bol ki diyé? Sensitive issue yían hoiyóre marer goi de, uttú Arkanot mari Mog bagiye mari de feçai de Bangladecót. Rohingyar lidar ektivist bóle sensitive issue hoiyóre dabol gorí jenosaid gorí gorí zeró báinore. Te Mog bagiye zulum gorí yá añáráre Rohingyar lidar ektivist hoó de tará yó añáráre zulum gorí yá. Te tará yó añáráre Arkanor mazé zulumor mazé zindigi bór rakó yá. Tará honó Yurop kantrir decótti honó Arkanor zobine zahál các gorí ar no háibo. Kiyólla Rohingya bisá thiañ bicí bout, miliyon miliyon dholar, theka, theka, theka. Rohingya bisá thiañ báiyain bicí dhola, bicí moza. Buijjó né? Feritta koum, hosara koum buli hoi, tará Yuhud Nosarar decór mazé ze boói roiyé né? 1942or mazé fúduggo furanaré fúzi, reistaré fúzi hoi Bangladecót hóraite hái boói roiyé de taráre. Yade 2012 17 taiyé de. Ítararé de dóille añára Arkanot zaiyum bói, añárattú thiañ lagedde né, añárattú maramari gorá foredde né, añárattú del lagedde né hoibó. Lidar ektivist zargaré te hoódde riya, kuttar fuain ókkol, ítara zargaré te lidar ektivist hoi. Tará noiya 2012 17 zulum faicé de tará loi zai milmilat no goré, tará loi zai mocuwara no goré. Goré de ar loi, ó furana agor Borma cugín loi. 1942 lóti Bangladecót zai reista buli hoi, musuni buli hoiyóre Bangladecóre tarár zoban banai félaiye, Bangladecór hotá cíki félaiye, Bangladec yían tarár dec buli mone gorí añára Bangladecór hók sai hoiyóre e musuni kemfor mazé sandá fek goré de no dekó. Yá 2012 16 17 giyé de egín loi zodi lidar ektivist guru sudar fuain egíne zodi e mocuwara goillé, añára bekkúne ettefak ettehad ói añárar zobin añára loiyum, añárar decót añáráre doón hoibó. Te doón hoilé fonzaic háñttan uaisi decótti lidar boinné de. E kuttar fua jahannamar fua Rezauddin naloi, jahannamar fua Wakaruddin naloi, tarátti de modot gorá foitto Rohingyare. Ítara nize hoó de egín hosara koum, egín nafak koum. Ítara loi añí boiçók boiccí buli, e hosara Rohingya egín loi dol óibo niki? Añí hálale thiañ eggúa dóre hái, bekkún háramir gín hoi, hái de buli hoi, ite to jahannamot giyé goi Wakaruddin na. E jahannamar bái, jahannamar eggúa uçí aiccí, ítate bóle sensitive issue ói giyé de bóle, íte bóle Amerikat táki bóle sensitive issue ói giyé de bóle hoi, Bangladecór dhaháit maháit fúduggo dóri zeró báinore dabol gorí jenosaid gorér. Nizor koumoré zodi nize zulum gorí farer hoilé ki honódin Rohingyar murubbi ói no fare. Nizor koumoré, nizor zatire nize zodi fuicá hábai zodi ore zulum gorer hoilé, ítara Bormar Mogottí de Miya Olangettí de dabol dabol thiañ far, miliyon miliyon. Ótolla añára Rohingya zatire zulum gorí, yá zeén 70 bosór Mogor zindigir mazé gulamir mazé accílam, militerir gulamit, Borma sorkaror, aró 80 bosór zindigi bosór añáráre Mogor gulamit golai dibálla añáráre jenosaid goijjé de. Báfi só, matár dhemak asé de íba di. Arkanor mazé Rohingya Salvation Army loi Mog bagi loi militeri maramari gorér hoilé to Bangladecót ARSA buli hoi Bangladecór pablik kúduggur mara cúru dóre. Hone ARSA dhaháit ókkole. Ege hone banaiyé de dhaháit. E Rohingyar murubbi ókkole banaiyé de dhaháit ege. Ótolla Rohingyar murubbi Rohingyalla ham no gorér. Maincótti bóle foran hóri loi zaibar cót dhoóñr dhoóñr Azrail ókkol aibó. Egine kolma foitto no dibó. Tuáñr foran foitto aái loi zaibó de thaimot. Buijjó né? Tuáñr mouloi sáfor sónna diya óibo, tuáñr bafor sónna diya óibo, tuáñr ustador sónna diya óibo. Yá yó, ei Rohingyar fisali egin cóitan ókkol aiccé de, cóitan, egin Rohingyar activist leader aiccé de no, egin Rohingyare zindigi bosór gulami rakí félai, zar gare te leader hoi hoi, aiccó mok, NUG government or funda fuain pagong huduk gua, egin añára Rohingya zatire zindigi bosór Mogor gulami rakí félai, egin funda fuain huduk gua uiththé de. Muyuma ókkol. Hotá ki hoté galore hañbi hañbi tottore tottore borokor fiçitti neille fan. Eginor acá gorí zodi boi tákile decó no faiba né, hók háraiba, horí háraiba, decó háraiba. Toi ítarar gulamite eginot fori táikke de añára ye dekír onoráre. Onorá zodi eginot no foittá, Bangladecót 12, 13 lak, 14 lak Rohingya asé hoódde, te 1 lak óile Rohingyar army boni faittá. 1 lak Mog bagi aijjó 30,000 asé hoódde. Rohingya zodi 1 lak boni faittá, 1 lake no, 30,000 ore duñrai, Mondu bosi dong de yián añárar, añárar zobinor mazé añárar addada faddada zobin asé, ere kobor asé, ere mosóit asé, ere tuáñra furai di félaiyo de, military re aní. Añárar zobinot aiyé adiya fundo tui ki ere nafak, nafak goródde buli hoi tuáñra baijje duñrai faittá. Mohor, hókkor mikká saat dóiya ne, nafakor mikká saat dóiya, activist leader hoódde ítarar mikká hañdi hañdi bisar dódde 2012 loti. Har bisar hone goijjé? Har bisar hone goijjé? Kolomorore dail loi de, tuáñrare hone dail loi diyé? Hone tuáñrar bisar gorí diyé? Aró tará dó aái baade tuáñrare refugee camp ot. E Mohibullah sáfore mari baade ure Arkanor mazé ARSA óiye de Arkanot. Ere fidorore tuli de, de Mohibullah sáfore maijjé de tará leader activist ókkole, dahait ókkole. Yián mamala yián tuli de, de ARSA r ure. E Zero Point or eggúa Dil Mahmud sáf, Dil Mahmud sáfe har hórafi goijjíl de. Zero Point nonor mari Dil Mahmud sáfore duniyar media ókkol aile taráre hotá gín buzái dito de. Dil Mahmud sáfore dóri loi ze ziyól golai raikké. Ege hone golai raikké de, e Rohingyar leader activist or activist ókkole. Te Rohingyar leader activist e Rohingyare naki fun maredde, naki Rohingyare bálai goredde, tuáñra zodi aijjó buzí no faille, Bangladec hóraite hái boi táko, ek muddhó, ek muddhó, dui muddhó kei hái hái, ze diki goró. Tuáñrare añára ar gail dibar laiya nai, tuáñrare ar buddí dibar laiya nai. Ar ki goríbo, nizor zatiye zodi nizore zodi sát no dóre, hoile tuáñra keéngorí dec for, tuáñra keéngorí otón for? Mogor gulamit foribá deri. 1942 ot aiccé de, añí Bangali kola hoóde, enginore gosí loi hoile Rohingya, osoli nosoli Rohingya nizor hók no faibar agote zulum faicce de, engin no zaibo. Ó, zegin 1942 ot Bangalir fuain Bangali ókkol, RSO ókkol Bangladecot giyé, tar agote duri zaibo goi de. Bangali kar dere hoileyó. Tala hoidde hodúkko hók loiya ne, hodúkko nizor koumore zulumot feloiya. Ar hodúkko leader activist hoi nizor koumore bisoiya. Te añárar koume hók hatti magidde, hatti saidde. Mog bagi zodi Mogor koum 12 bosóror otor mikká Mogor maiyafuain morotfuain giyé de bekkúlun zodi hátiyar dóri fare hoile, añárar gín dóri mastor sáb, moloi sáb, háfez sáb, mufti sáb hoi hoi zodi Bangladecor kemfor mazé mosóit, modorasa, fangka, sula, háli Rohingya fonna, háli English fonna hoi hoi bekkúlun zodi kemp sebi dóri boi tákile, yade 2012 or agottí lóti tuáñra zar góre zibá salak, zibá ekki fonna foijjé, zibá ekki fua cúndor, íba de bekkúlun Malaysia dúrai diyé Rohingyaye. Kiyólla bedecor hamani háiballai. Honó bekkuf bade feçáiye de né? Honó hana bade feçáiye de né? Honó lengéça bade feçáiye de né? Honó aturgó de feçáiye né? Zibá salak, zibá baádur, zibá himmot ola, ei Rohingyar fuain bekkúlun bedecot dúrai diyé. Thailandot, Malaysiat, Chinat, Russiat, Indiat, Amerikat, Australiat, Saudi Arabot, zibá Rohingyar fuain salak, zibá decólla kurbani goríbo, mura mazé zibá duñri faribó, begor zuta sára íbaré bidecót duñrai diyé. Rohingya bicí salak dóa, óte hammor bár nái, óte cúndori nek nái, Rohingyar leader bicí onor zoriya dec nái, Rohingyar fuainor maar feçottí óiye dé fua zibá salak íbaré bidecót duñrai diyé. Zibá hana, zibá añdá, zibá bekuf íbaré górot raikké dé. Zibá juan maiyafuain cúndor, íbaye Mogor dhóre hoi, Dabber dhóre hoi, íbaye bidecót Malaysiat tuli di félaiye. Íba Thailandor ziyólot, Rengunor ziyólot, Malaysiar ziyólot. Zegín salak egín bidecót giyé goi. E zegíne guccáre bordac gorí tái no farer, egín añára bekkúlun bidecót di. Salak kín. Bekuf ín bekkúlun decór mazé añdá wá, hana wá, bekuf wá, bekkúlun decór bútore. Toi egínoré Moge no mare ar haré maitto hoódde. Ar zodi Rohingya leader activist ókkol de tará yó zodi Mogoré beci bála toiyar ói zaile goi. E gura fuainde no háçibo, dhoóñr dhoóñr hoiccá moloi, alem, maistor egín tani tani tulí félo. Allaré dhora no forer, insanoré báfa no forer, bok bok suri maro. Toi egín kafer ói giyé de bóli, ítarar gale ítara aiyé hoór gái. Toi zodi añára zodi ítarar acá di aijjó Bangladecór kemfor mazé zodi 10-12 lak boi roiyé de, aijjó zodi 1 lak 50 házar gua nizor fáitar, nizor Ruáingga musolman fulic banai no fari yián hoilé, te añárar théng añára háçe de, añárar óre Folostinor mazé, Arkan decór mazé bacór gór, berar gór, ure narar sani, narar ban, e Ruáingga zatir gór hon nane egín fúrat de. Óre Folostinor sógua, dhoóñr dhoóñr kuthá, ekko simentor kuthá, egínoré bom mari mari fúrat de. Toóu tará e decór fáitaroré inkar no gorér, e decór musolman fáitaroré tará hélafi no gorér. Añárar decór, Ruáingga decór mazé narar sani, narar ban, Ruáingga zatir gór hon nan, e narar sani furai di Bangladecór ze gom mari de, añáttu hoóde 1000 gua guru accíl, 1000 dun hoóde zaga accíl, tor zaga accíl, guru accíl, tui ere zai silli fén no goródde? E tor baf Mog bagi ere silli fés gorí toré ar Bangladecótti daki ere toré guru sóle gín dibo hoiyé niki? Tottú edduggúa zodi Arkanor zomidar óile tui ere Bangladecór kemfot keéne neçi táki faijjós? Ar bafor hobor Arkanot, tor dadar hobor Arkanot, añár nanir hobor Arkanot, añár mar hobor Arkanot, añár bafor hobor Arkanot. Zodi añára bedecót zai zodi, Bangladecór kemfot zai zodi, Indiyat zai zodi, Amerika zai, Saudi Arabot zai, boi táki, e bedecótti gák guá de, eginor hotá dóri, Arkanor zobinot góli nize zodi fáit no goille, Mog bagi añáráre dailla dibo de niki? Ya Mog bagiré ure tabbe goijjíl, eginore hoódde bóle tuáñra farattú nili zogói, añárar ere larái solibo, tuáñrar guru sól kédai ekkéli ano. Bekkúnore kédai bóle murar hañsar loi giyé goi. Ere ze ítarattú zegín goittó mone hoó egín thambú thambú thangé hoddin raikké, 1 mac 1.5 mac raikké. Kiyá bóle hoódde tuáñra Mog bagi ókkole góli góli gór báñgi féler, gór furai di féler, fara furai di féler. Hone Mogor tabbe goijjíl e fara egín. E hoódde tuáñrar fara de hoódde furi giyé goi, hoilla goríba. Tuáñrar hoódde guru sól húdugga asé, egín añáráre bisi félo. 10 lak tiya gururé 5 lak tiya di kiner, 20 lak tiya gururé 10 lak tiya di kiner. Guru 10 asé, eginore bisile 50 lak faibo, ere 25 lak di kiner, hone kiner de Mog bagi. E tuáñra tiya egín di, bóde Bangladecót zoga, hoóde añára rasta no sini, hoóde ore murung hoóde asé, ó murung ókkol, dalal ókkol asé. Tuáñra hoóde 25 lak edine guru biccé de 25 lak faiyé na, 25 lak egín murung dalalore di zogói. Te añára hoóde ARSA re hélafi giyílam, hoóde gañçe ARSA hélafi fare de, añáráre maribó dóribo falla. Tá hoóde no maribó, no dóribo. Tuáñra guru sól biccé de cúna cañdi asé de egín añáráre de félo di murungore di. Hoóde tuáñra Bangladecót zogói, ere Bangladecót Bandorbonot Mog ókkol, Mog bagi ókkol aiyé de rasta egín murung egín sine hoóde. Murung eginore hoóde tiya foicá asé de, guru sól biccé de, tuáñra tiya asé de egín. Hoóde murungore di Bangladecót Mog bagi ókkol góli ede rasta surka rasta asé. Egín hoóde ARSA no sine, hoóde surka rasta egín ba hoóde Mog bagi murunge foóñsai dibo. Bekkúlo Bangladecót dar goi. Nizor fara gán gel goi, Mogore tabbe gorí. Nizor guru sólo gel goi. Nizor cúna cañdi gel goi. Nizottú guru sólo egín besi ore cúna cañdi egín hári loi. Tiya faiyé de egín hoóde e murung dalale meli Bangladecót foóñsai dibo hoi. Egín loi félailo. Tuáñrattú asé ki, forannan baade asé ki? Moge hoilla fela folosi gorí hábeler. Aijjó zodi añáráre duniyai dailla dibo, lidare dailla dibo, Mog bagi añáráre Arkanor aza azi dibo hoiyóre kemfot boi tákile, boi táko na, añárar ki zar bái, bazi ókkol. Añárar ki, añárar kessú no óibo. Añárar